Krama désa ring Désa Pakraman Bondalem Buléléng ngamargiang upacara mapapada sané pinaka édan upacara tabuh gentuh lan ngusaba désa utawi ngangsil antuk ngiterin wates Désa Bondalem sané matetujon antuk ngamolihang waranugraha Ida ring Buana Agung miwah Buana Alit. Pamargin upacara kakawitin daweg galah 8 semeng. Ring sajeroning sarana upacara sampun kadabdabin daweg riin saking prawartaka karya. Upacara mapapada kamargiang antuk ngiterin ring sajeroning wewidangan Désa Bondalem, dohipun kirang langkung 4 kilométer, antuk makta sarana wewalungan sané sampun masucian. Panyiuan krama irika pinih garjita antuk nyanggra pamargin karya tabuh gentuh lan ngusaba désa sané wantah kamargiang nyabran dasa warsa. Klian Désa Adat Bondalem Madé Pendra nyobiahang, pamargin upacara mapapada sané mangkin pinaka édan ring puncak karya tabuh gentuh lan ngusaba désa ring tanggal 28 Oktober rahinané mangkin. Tiosan punika ring pamargin puniki wewidangan Buléléng kajantenang pinaka pangrajeg gumi. Ida Betara Rare Angon taler kalinggihang antuk ngénter pamargin atma saking walungan nyujur sunia loka. Sami dengan tujuan untuk menunjang daripada kegiatan-kegiatan sané wénten bénjang, indik matabuh gentuh, tabuh gentuh sané jagi kamargiang ring kraman titiang Désa Adat Bondalem. Titiang sampun rauh kadi mangkin puniki nyanggra pamargi-pamargi sané jagi titiang laksanayang bénjang. Inggih wantah kadi sapunika titiang aturang ring panitia, mangda napi duur sané sampun titiang aturang ring kraman titiang Désa Adat Bondalem. Upacara punika, pada puniki, biasa kiri. Ke ping tiga. Wantah kadi asapunika sané titiang laksanayang sampun mamargi ping pat kadi mangkin puniki. Oh, ini sudah berapa tahun sekali, Pak? Pendra taler mapangarsa ring sajeroning pamargin karya puniki prasida ngamolihang karahayuan majeng samian krama Désa Bondalem antuk setata ngutamayang karumaketan désa. Katarkayang upacara puniki nelasang dana langkungan 200 yuta rupiah sané wantah masumber saking urunan krama. Duaning saking soang-soang krama kakeniang tetegenan 100 tali rupiah. Nggih, pada acara mangkin kebetulan kami sangat membantu, sangat membackup kegiatan daripada Dinas. Pada umumnya kami, klien kami di dinas siap untuk mengikuti acara yang akan dilaksanakan oleh Désa Adat Bondalem. Pertama nika saking Jero Kelih wénten pendamping 200 juta nika. Siosan ring punika saking krama niki kéh krama niki kirang langkung 4.200 KK niki. Nah, niki kekeninin urunan niki soang-soang KK niki 100. Upacara tawur labuh gentuh lan ngusaba désa karencanayang karauhin olih samian pimpinan daerah, ngawit saking gubernur, bupati miwah pejabat. Mangda kauningin upacara tawur tabuh gentuh pinaka caru ageng antuk nyomia buta kala antuk sida ngamanggihang karahayuan ring sekala miwah niskala. Komang Yuda, Bali TV.